Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hte hpring tsup ai manap rai sai re. Karai Kasang a chyeju a majaw, dai ni ndai hkying dan du hkra, ninghtoi ningnan, chyeju ningnan, asak hkrun lam ningnan hpe kalang bai hkam la hkam sha lu sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu galoi mung malap ga, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tut nawng e agrin nga u ga law. Dai hpawt, ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Sape ajet ngu ai ga baw hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang gaw shi a magam gun ai, shi a kasha ni, Karai a kasha ni yawng hkra hte hpe sape ajet shatai mayu re. Rai timung, dai ni ndai ahkying ten hta Karai Kasang a sape ajet ni grai taw wa sai. Dai ni yawng hkra hte gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai ga baw npu hta, dai ni tinang kam ai hku asak hkrung let, Madu Yesu a mying ningsang hpe anhte kaman lila gang tsun nna, Karai Kasang a arawng hpe jahpoi ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe jahpoi ai ni law law dai ni mungkan ga hta nga taw ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe sape ajet shatai mayu ai. Gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai, mungga hpe manu shadan ai, Karai Kasang tsun ai ga hpe manu shadan nna, asak hkrun lam mahkra hpe dai Madu a matu ap nawng let, daw jau let asak hkrung ai, jet ai sape Karai Kasang ra ai. Rai timung, dai ni anhte a ahkying aten aprat madang hta e, Karai Kasang hpe gaja wa tsawra nna, tinang a asak hkrun lam, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hpe Karai Kasang a matu ap nawng gwi ai, daw jau gwi ai masha grai taw wa sai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a matu nga jang, anhte gaw n kam daw jau ai, n kam ap nawng ai, Karai Kasang a matu nga jang, grai anhte gaw sawn ai, grai sawn ai. Rai timung, tinang a tinggyeng akyu a matu nga jang, dai ni anhte gaw n lahpawt ai, n lahpawt ai. Tinang kam ai hku nga ai, tinang kam ai hku jai ai, tinang kam ai hku asak hkrung ai. Rai timung, Karai Kasang a magam lam hta daw jau ga, shakut ga, ap nawng ga nga jang, dai ni anhte gaw, n rau ai law, wora galaw ra, ndai galaw ra, aten n lu ai, grai hkawm ra, grai sa ra, grai kyin ai. Shing rai nna, dai ni anhte gaw Karai Kasang a matu nga jang, dai ni magam gun ni nkau mi mung, dai hte maren, tinang lu na shara de rai yang grai kam sa ai, tinang jaw ra ai shara de rai yang, nau n kam sa ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte hta gaja wa Karai Kasang hpe tsawra nna, wenyi ni hpe tsawra nna, ap nawng ai, daw jau ai, shakut ai, sape ajet ni grai taw wa sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a mungga hta gaw hpa baw tsun ai ta? Luka laika daw kaba 14, kaji 27 hta, kadai mung tinang a wudang hpai let, nye a hpang n hkan ai wa gaw, nye a sape n tai lu ai, nga na Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai majaw, gaja wa Karai Kasang a sape ajet ni gaw hpa baw hpai ra ai ta nga jang, wudang hpai ra re. Wudang hpai ai ngu kaw nna gaw, wudang hkrun lam anhte hkawm ra. Wudang hkrun lam gaw kaning re ai hkrun lam rai ta nga jang, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye la na matu sa wa ai hkrun lam hpe yu ai shaloi, anhte ni wudang hkrun lam ngu ai kaning re ai hkrun lam re ngu hpe anhte chye lu na re. Wudang hkrun lam ngu ai gaw Madu Yesu hkawm ai wudang hkrun lam, ru yak jam jau, tsin-yam tsindam, jahpoi asawng, law law nga ai. Dai kata hta Madu Yesu Hkristu zawn shagrit shanem ai hte wenyi ni hpe tsawra ai, shinggyim masha ni hpe tsawra ai myit hte Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan ai lam re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni masha law law wa, Hkristan ni law law wa gaw, yak ai, hkak ai, jam jau ai ngu ai shara de, masha ni jahpoi asawng ai shara de, sa na matu grai gawng kya, grai n kam ai. Masha ni tinang hpe shakawn ai, masha ni tinang hpe shamyawk ai de rai yang gaw, dai ni anhte gaw grai sa mayu ai. Dan re shara de rai yang, magam gun ni mung mungga grai sa hkaw mayu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, jet ai sape, Karai Kasang ra ai sape gaw, tinang wudang, tinang hpai nna, Hkristu a hpang hkan ai gaw jet ai sape re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, wudang hpai ai ngu gaw, dai ni tinang a myit ra ai lam, mungkan de seng ai lam, hkum shan de seng ai lam mahkra hpe sat kau ai lam re. Dai mahkra hpe kabai kau ai lam re, nyet kau ai lam re. Wudang hkrun lam hkawm ai shaloi, anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra hte Karai Kasang a hpang hkan na matu re. Anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyi, aten ahkying mahkra Karai Kasang a matu, Hkristu a matu rai na ahkyak ai. Dai hku nna Karai Kasang hpe tsawra nna, Hkristu a hpang hkan ai ni hpe jet ai sape ngu na tsun ai re. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham ngut nna, shani shagu, ahkying aten shagu, minit sakan shagu hta, anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra hte wudang hpai nna, Hkristu a hpang hkan nna asak hkrung shangun mayu ai, jet ai sape ni tai shangun mayu ai. Dai Madu Yesu Hkristu a hpang n hkan ai wudang n hpai ni gaw, Karai Kasang a sape n tai lu ai, n tai lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai a asak hkrun lam, Karai a man hta kaja wa jet ai sape, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang tsawra ai, Karai Kasang jai lang akyu jashawn manu dik ai, jet ai sape ni anhte tai na ahkyak ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai a asak hkrun lam hpe anhte shating sharai nga gaw gap ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe, dai Madu a mungga hte shani shagu gaw gap nna, hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra hpe Karai Kasang hpe aten jaw let, dai Madu a myit ra ai lam hta, dai ni anhte hkan nang hkan sa asak hkrung let, dai Madu a hpung shingkang hpe ahkying aten shagu shadan shadawng lu ai ni, anhte tai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte majoi sha n nga shalai kau ga. Dai ni anhte a asak hkrun lam ni hpe Karai Kasang a matu law law ap nawng ga. Anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra hpe Hkristu hta ap nawng ga. Karai Kasang hte seng yang, n lingyan ga, n htingnai ga. Karai Kasang hte seng ai shara gaw, hpa mi lu lu, n lu lu, nang kaw nga ai hte nang lu ai atsam hte ap nawng u, daw jau u. Nang lu na, n lu na hpe hkum myit. Ngai dai kaw sa na gade ram kai na, ngai dai kaw sa yang gade ram lu na, ngu ai hpe hkrai sha hkum sawn. Lu yang lu, n lu yang n lu, Karai Kasang a mungga hpe anhte gwi gwi sakse hkam nna, gwi gwi Hkristu a hpang hkan let, matut na asak hkrun lam hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na lam hta anhte jet ai sape tai let, wudang hpai let, Hkristu hpang hkan let, daw jau ga, ngu na, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra dai hpe mungga kadun hte n-gun jaw dat ai. Mungga na la sai ni yawng hkra dai mung kaja wa, tatut asak hkrun lam hta, dai mungga kaw na akyu hte chyeju hpe hkam la let, jet ai sape ni tai lu mu ga, yawng hkra dai hpe Karai Kasang shaman ya u ga.